Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibu-ibu jamaah Masjid Al-Ikhlas yang berbahagia, bersyukur kita kepada Allah, berselawat kita kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ibu pergi ke sini dalam rangka apa? Apa? Mencari ilmu. Kata Nabi, kun aliman. Jadilah kamu orang alim. Tentu nama orang alim dengar. Apa? Orang yang berilmu. Au muta'alliman, atau orang yang menuntut ilmu. Au mustami'an, atau orang yang mendengarkan ilmu. Au muhibban, atau orang yang suka kepada ilmu. Wala takun khamisan, jangan menjadi golongan yang kelima. Orang alim indah, menuntut ilmu indah, mandongo indah, cinta ilmu indah. Ikuti golongan kelima. Maka ilmu itu sangat penting dalam kehidupan. Ibu, kalau saya suruh milih mana ma'ammu antara ilmu dengan harta, jujur jawab. Iya nya. Saya asabuliya ratur anda kan. Kalau yang namanya harta tidak dibarengi dengan ilmu, abi sodoh rotor. Tapi kalau ilmu yang kita punya, harta bisa dapat. Tuh Pak Habibie itu dia sudah meninggal, tapi royalti, hak paten yang dia miliki di berbagai perusahaan penerbangan internasional itu dia dapat, anaknya yang dapat itu. Nyala meninggal, gaji temu jole. Nah inilah yang menjadi apa? Kenapa? Karena ilmu yang dia peroleh. Maka dengan iman hidup jadi terarah, dengan ilmu hidup jadi mudah. Maka ibu-ibu jangan bosan menuntut ilmu, jangan merasa cukup dengan ilmu. Adalah banyak ilmu dan tak perlu dan payole, tak boleh. Ibu masih banyak kekurangan kita. Orang yang berilmu pola pikirnya adalah orang yang berilmu pola pikirnya rasional. Orang yang tidak berilmu pola pikirnya emosional. Saya contohkan ibu-ibu ke pembukaan bahwa kan kalau masuk langsung ke kaji kok kantu ibu-ibu kok. Saya pernah dibawa oleh seorang kepala desa pergi ceramah di Kampar nih Bu. Saya nak tunjukkan desanya. Pak kepala desanya itu tinggalnya di Bengkinang ini. Di Bengkinang kok tinggal lah. Jadi dia sekali-sekali cuma pulang ke kampung dapat tugas dia jadi kepala desa itu. Dibawanya lah saya pergi acara Maulid Nabi. Tablik akbar Maulid Nabi. Jadi berarti rumah dia yang di kampung itu sekali-sekali cuma diundi. Pela kami kokele, dia Pak Wali cakap. Tibola warga rumah Mbo Candung.
Wali, tolong solatin kami malam kau kalau kami bercandung malam kau dibawa candung deh ke kepala desa. Untung pak kepala desa lo kuat lo mental lah. Dah ada urusan tu malam kau mulai Nabi pulang. Nang malu dulu ya kau. Dia apa dia guru? Dia apa tidak turu? Orang tak berilmu, pola pikirnya emosional saja. Maka kalau orang yang berilmu tidak akan mau jadi turun. Maka di dalam rumah tangga juga begitu, ada seninya, ada ilmunya. Dulu sudah pernah saya ceritakan kepada ibu-ibu, ada seorang tamu datang ke rumah saya. Assalamualaikum. Masuk aja mak, tidak pernah nyelonong aja masuk. Awal mau baju leh. Masuk je langsung masuk ke ruang tamu. Apa dia laju-laju bono je dah. Aku belajar kan, tertentu kau orang tak berilmu deh. Dan apa tanya kau ya kah? Apa lah? Iko bini dan kau hamu ya. Nomu babang kerana. Bawa uang aja katanya. Nyetua bini dan kau dah dalam ya. Tu dia nomu babang kerana. Le boleh dan cari internet dulu buyanya. Kau tu salah jauh kau cari kalau kau dah mulia apa? Kau cari kali ni ya, beritahu penyuwanya. Saya tidak langsung ambil apa. Kalian lepas nak ngaji, nak wirid. Nak mana ya? Wang nak ya mana ndak? Bini ndak jora. Itu kena kau kalian kau aja. Ibu ilmunya itu. Canda apa bano tua ibu daripada ayah anak lu ndak boleh bawa uang kayaknya. Kalau gini bayar ayang bagi. Kalau bayar ayang lu masih bau lu. Waktu bau adinda, yayang. Lah banyak anak apa lu ayang. Kalau amang ya kalian satu balik ni kan. Itulah. Elok manggilnya, tidak boleh ibu. Kenapa? Karena menjaga kepatuhan kepada seorang suami. Ada lagi ilmunya. Apa rola menghadapi hidangan akad. Ibu lah duduk di sampingnya. Bang, kalau nasi tangan lo basuh kok. Siapa orang tu tadi datang kau mau awak kamu utang wak di orang lu. Jadi minta deh piti utang lu. Kalau ndak wak bayi bulan kau kan dilapor ke polisi deh le. Babasuh tangan abang lu kali. Dah jadi makan loh. Di sekolah isu-isu kalau ada berita-berita buruk, berita-berita yang kurang menyenangkan, jadi sampai dulu, makanlah dulu. Lakanyang malah ala pepone, ala bulir enggak bercito enggak apa orang. Mau sapurnya berang, bayar. Ala dong bulir bercito. Apa dia? Ayo agak apa ketik cito. Cito lah nak punya. Tapi jen waktu orang sedang pone-pone, orang kemakan. Ya, termasuk juga ilmunya. Jangan-jangan ibu memarahi anak sedang makan. Tak boleh. Itu sekolah, mak sekolah kok banyak. Kok kita perlu belajar dari alam ini. Tengok deh ama-ama pisang. Pisang kok belajar awak di pisang dulu. Itu sobat orang Sumatera Barat. Alam tak kambang jadi guru. Pisang rumah kalau lun babuan ndak akan mati boro. Tapi kalau lah babuah ndak ada pisang kodo babuah 2 kali. Nang babuahnya anak apa loronya. Artinya apa? Inyo selalu memberikan manfaat kepada orang lain.
Sebelum ninyo memberi manfaat ke orang lain, ndak akan mau mati bolor. Khairun nas anfa'uhum linnas. Cene tujuh ayam. Awak belajar awak dengan ayam. Belajar awak. Ada ilmunya dengan ayam tu. Apa belajar awak dengan ayam? Ayam waktu kete sayang dia anak. Wah, berubah bapong anak aja korek ibu ya. Sopi anak tahu kemana. Ada yang mengganggu anaknya, dikejarnya itu. Tapi kalau anak adalah kadang dicoto anak adalah apa menaro? Apa menaro? Mandiri je na merisau je lah. Baiklah lah. Dia menyesuai ayam je lah. Baiklah lah. Belajar awak dari ayam. Lah, jadi perlu ibu-ibu masalah ilmu. Apalagi dalam beribadah sebanyak-banyak yang kan ditanya. Kadang-kadang ibu malu lo bertanya. Nak mau bertanya. Lalu kesempatan bertanya, nak mau bertanya. Jadi boleh bertanya ya. Ibu-ibu yang saya hormati, kita masuk kepada pengajian. Judulnya adalah 6 macam yang merusak amal awak. Tak ganggu amal awak dek nona macam kok. Kalau awak menawu, tu diceritakan dalam kitab Al-Jami' As-Saghir Imam As-Sayuti mengatakan hadis Nabi, sittatu asya tuhbitul a'mal. Ada 6 macam yang merusak amal. Mak lelot yo dek beramal habis dosa mak usah jadi dek. Ndak elok amal awak jadi dek. Apa yang pertama? Al-istighalu bi uyubil khalq. Yang pertama, sibuk dengan mencari-cari aib orang. Gilo dek menceng-ceng salah orang. Gilo dek menceng-ceng negatifnya orang lain. Lupa dia juga punya salah. Jadi nak perlu awak mengetong kesalahan orang. Awak banyak salah awak. Tutin di sabui dengan tutur. Tungau di seberang lautan nampak deh. Gajah di pelupuk mata dah nampak deh dah. Apa maknanya? Nampak sesodo deh kelemahan orang. Tu dah elok amal awak deh dulu. Maka jangan pernah kita sibuk mengurus orang. Tontulah urusan orang deh mah. Utang orang lu tontu je deh. Papu banyak utang nu tontu deh. Apa lo perlu awak mate tong membuku orang. Rusak ya. Oleh karena itu hindarilah kita mencari-cari aib orang lain. Wala tajassasu, jangan kamu suka mencari-cari kesalahan orang. Ya. Jadi tunang pertama nan kenawak hilangkan sifat suka mencari-cari aib orang lain. Dia pun cerita itu awak menawa aib juga. Awak menyapu, sapu lu beci ayam. Berasio deh do. Tambah lo dah sapu lu beci ayam. Tentu menyapu sapu do bano beci ayam. Nah, jadi berasio. Jadi kalau awak ndak ada guna, sebab awak punya aib juga, awak punya kesalahan juga. Mungkin kesalahan waktu muda, mungkin kesalahan anak awak. Itu makanya kini banyak orang pembiaran mak diam. Dia apa? Nyenawu penyakit ke sesodo. Ini banyak di situ boleh yang keluarga kau jalan walonya ya. Untuk aja boleh. Ini banyak di situ boleh ni. Nawu aib kok sesodo orang ni. Nah itu. Jadi yang pertama adalah suka sibuk dengan aib orang lain. Yang kedua wa qaswatul qalb, qawiyati.
hati itu kowe, summa qasat qulubukum, hatinya keras seperti batu. Ciri-ciri orang hati kowe itu mak ya, ndak ada omong menemu kebenaran teman. Nak mampan di benasehat dok. Siapa jula buya nanda datang ke ikhlas kok ha? Ndak ada pandai pada buya le. Banyak lo hadis sampai dia pada buya kok. Kowe prinsipnya keras, nak mau menerima apa kata orang dia ndak peduli. Hati keras itu terjadi karena sudah terlalu banyak berbuat dosa. Ya, maka orang yang hati keras itu sulit menangis. Nah, akan mau menangis, payah nangis kalau orang hati kowi. Ada pemilih pulang tentang merantau, ibu, bukan menangis, kan? Ini tidak nangis. Ambil bawang dari gigi pun bawang supaya nangis yo. Nak jauh mau nangis. Hati kowi. Kalau hati kowi payah nangis. Maka cendapu kowi hati Umar bin Khattab. Kowi hati Umar bin Khattab berapa ibu? Ya, kowi hati lu. Hai Umar, jangan wang biaya yo adong le bangi ke Muhammad le Umar. Leo bedangnya, adik orang petima lah masuk Islam ah, ngaji gini. Umar bin Muhammad lu. Iya. Apa itu kile? Tuwi lah deh. Nampaklah deh adik orang ngaji. Apa surat yang dibaca oleh adiknya itu adalah surat Toha. Itu ibu-ibu kalau berhadapan dengan pejabat, atasan, nan garang, nan pembongi, ibu takut menghadapi atasan. Bacalah surat Toha itu. 5 ayat aja jadilah. Ya, kan PK kantor lo baca. Di situ lo baca leh. Apa lo kebaca kan? Jadi kalau ada takut ibu-ibu jo komandan, takut jo atasan, tak dia garang, dia apa? Bacalah surat Toha itu dari ayat 1 sampai ayat 5. Kok di rumah nanti ya. Jadi tunjukkan kepada ibu-ibu. Jadi sudah itu baca lagi yang selalu kita baca doa Nabi Musa itu. Rabbi srahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi srahli itu arti lapangkan dadurun ko. Jangan perisau dah. Rabbi srahli sadri wa yassirli amri. Mudahkan urusan engkau ya Allah. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Lopekan ikatan ngongak rengkojen terbata-bata jeng gagok-gagok lancar. Tuti baca orang doa itu do kalau kan pidato supaya jen guguk. Nah, doang guguk mah. Kalau ndak biasa kau dapat kau guguk bawa deh. Dulu guguk dulu pidato dulu. Tobi puluh kuning nene dulu kau tu mula bahasa baju kau sodo. Tuh dayarnya di hatib. Awak nak biasa jadi hatib. Kalau nak omongnya di hatib, banti yang sekolah. Yang sekolah ya. Oh maaf nak agak air no mapol. Bulio di poga baju no. Polu apa nomor mak. Itu pertama ya kan. Itu isu-isu rendah. Jadi kalau hati orang lu kau ube nampak tamu ngaji, dengan orang ngaji, lah, nang kodok petakziah kau mang meninggal. Kalau perlu tengok orang memasuk mayat ke dalam kubur tu. Jena kau juga tile nak ada nanti bagak ke dunia kau. Baga awak kayu, awak bapangkat awak tenha ke dalam tanah tan. Ditinggal dia orang ke dalam longang. Aduh lah pak. Maka orang nang kau hati tu. Ndak ada terapu ke kiri orang. Sapu je lah ngaji di masjid ni nak datang no. Alasan banyak bono.
kok kita jangan sampai kalau lah kau lihat itu tuh nak mau beramal lah kan. Dua boleh. Kok kita hindari kau hati. Kalau hati awak kau apa be? Rajin mengaji. Jadi kau hati awak tu. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Kami turunkan Al-Quran itu sebagai obat. Jadi kalau ibu-ibu gelisah-gelisah, ibu rasa nak nyaman, bacalah ayat itu. Baca itu mah surat Al-Isra ayat 79. Ya, aqimis salata lidulukis samsi ila ghasaqil lail sampai selanjutnya. Jadi ube apa cakap rajin mengaji dan kodok bertakziah. Menengok orang mati. Kadang kan menengok orang meninggal kok ndak apur, Pak, ndak mengikuti adab. Beleco-leco lu marang lu. Mau nyencegolak ke marang lu. Orang lah jole kemalangan. Ya. Jadi yang kedua adalah orang yang kori hati. Ladon bertanya. Nggak dapat bahasa awak bahasa Indonesia ya. Nggak dapat bahasa awak bahasa Indonesia. Terbalik urusan. Nggak dapat bahasa Indonesia bahasa awak. Lanjut ya. Yang ketiga adalah wahubbud dunia. Terlalu cinta kepada dunia. Orang yang terlalu cinta kepada dunia itu cirinya adalah menghalalkan segala cara asal tujuannya tercapai. Ada orang yang mau lulus mah dalam suatu jabatan, dalam suatu tujuannya bayarannya adalah di jiwanya sendiri. Diminta ada yang laki cekok, kamu harus menemani saya semalam ini lulus, tak pakai bayar-bayar. Kan gawat teman. Ya, demi mencari dunia rela dia menggadaikan kehormatannya. Itu ada teman. Hubbud dunia ra'su kulli khati'ah. Terlalu cinta kepada dunia pangkal daripada segala kejahatan. Jadi boleh orang jadi dunia, tapi jangan terlampau. Jadi ciri-ciri orang nan cinta dunia itu, terlalu cinta kepada dunia itu menghalalkan segala cara. Yang kedua, cirinya adalah serakah. Tahu apa serakarnya? Kikir. Serakah tuh kikir, rakus. Kau dapat punya saudara tuh di dunia pak. Itu tidak dimiliki di Qarun tuh. Qarun tuh serakah loh pak. Malainya tidak lama aku bahasa Allah Ta'ala menikmat dulu. Anak kunci udang keroto aja sampai pulau orang bagak tergending membawa. Oleh makanya orang tole serakah atau rakus. Jadi awak boleh amat mencari dunia, tapi jangan gila dunia. 24 jam ke kira tu piti aja. Jangan sampai macam itu mah. Tu gila dunia awak namo. Jangan sampai awak macam itu. Orang yang gila dunia itu apa tanda tadi? Serakah. Apalagi orang yang gila dunia itu tandanya adalah kikir. Apa kikir pak? Sampili koryong. Jen kento orang lain lentu inyo batahan selego. Pergi jalan-jalan. Bonasi mo. Bonasi tanda rumah. Boyak kuali. Deh, pergi jalan apa gunung pembayi tanda rumah ya. Cuma lepasnya.
Dan kalau keceretunya je lah, sampai lah. Bela lah berzaki yang di jalan tu. Nangi-nangi anak-anak ni buah-buahan. Dia ginang lah kak. Banyak di istilahnya. Siko beli lah. Mahal. Anak kalau nangi-nangi kak. Apa tu? Kikir. Kalau pergi jalan tu mak nama lapan selekor. Nangi jenis tur. Bini lah. Tinggal lah lubang. Pak litak. Dia ginang lah rumah lah kak. Bayar seko kak. Ibu dengan berusaha. Aduh, abang ibu cerita. Aduh dia. Kalau lah Kiki, bang, kemana awak? Awak bertahan selego. Dek mancing roto bertahan selego. Mati awak abi di perabu ni orang roto awak. Awak lah leh. Menahan selego tahu. Ya. Jadi kita harus tahu ciri orang yang orang yang gila dunia itu serakah. Kata Imam Ibnu Qayyim, muhibbud dunya la yanfaku min salasin. Orang yang terlalu cinta kepada dunia dihinggapi oleh 3 penyakit. Pertama, hammul lazim, gelisah. Nak omong tololok roh. Isi dunia masuk subhanallah Pocal dia maloro. Dunia kena masuk subhanallah. Maka orang nak gila dunia rumah ya, nak bisa tahu nang ibu rumah, gelisah. Gelisah tahu je. Maka kalau awak lala mampu dalam kehidupan dunia kau nak tahu nang orang. Itulah makanya saya setelah pensiun tu rasanya itu sudah tidak ada beban sedikit pun. Sedikit pun ada beban dari mana? Ya, kalau awak dia apa pun turun dunia ko azab ada. Jadi orang yang gila dunia tu apa cirinya? Apa penyakit yang diderita adalah gelisah. Amu tololok roh. Bila kau masaki le, ube lolok. Pel dengan yang lo. Kalau nak tak kau nu caro lo alergi lo ada. Manggil lo mau ada sudah tu. Aduh juga nak lolok tahu je. Nak lo apa lo lolok tahu je. Tu lo nak elok itu. Jadi orang nampak tamu hamul lazim. Penyakit kalau awak lah bayayo di dunia kau. Yang kedua adalah wata'abbud daim. Orang yang gila dunia itu kena penyakit letih, lotio. Jam 3 paile mak. Jam 3 paile. Kemana-mana dunia aku kena cai. Bekok pulang jam 12 malam. Apa kau nak panik? Apa kau nak letih? Mana urusan? Itu biaya mana orang orang. Kalau awak macam itu, dah ada dapat menikmati lah. Wirid je orang nak panapai dah. Boleh je orang nak panapai dah. Mati je orang nak panapai. Gila dia macam urusan dunia. Mabuk ada rumah. Letih. Kalau awak keletihan tu berbahaya. Berbahaya mah. Saya jaga itu. Tolong mempetuin jadual rumah. Seponik kan. Tolong pergi ngaji deh. Ya. Cuma pergi ngaji. Kadang-kadang nak tolong pergi deh. Bersuruh orang menggantin. Senang orang menggantin jaga. Nak nyelai gua mak menongong dah. Nya kadang-kadang iya tiba di situ neloknya mak nyelai gua nong tapi tiba siko agak mungkin tadi gugup tadi apa jali rawat kan. Jadi orang nama lu orang menggantin kan. Ada kalau lah ponik bonor mana nomor tetap dan ganti dulu. Saya kalau saya suruh mencari, saya suruh orang itu karena apa? Karena lama desa kemana? Kena cebuya lah kan? Jadi jangan terlalu ponik amat dah. Kok bekerja amat kok jangan terlalu ponik, jemput duit bono. Aduh apa waria? Sudah motong cek kayu api, sudah cek kayu api, cek ikan di sungai Kampar. Sudah itu buatlah jalo.
sudah itu bantu lu bini mu kerupuk jauh, sudah itu lo es batu, itu iyo, wow, nak dapat istirahat aturan lo pun nak dapat, lah. Kemudian orang yang cinta dunia itu kena penyakit wahasratun la tanqadi. Penyesalan tiada akhir. Nyosir dia. Kena noto petang calon tang nak abi bitin dong. Kena soto pekatan nak abi bitin itu. Apa jule bang sudah. Jadi jangan awak mempetuikan bono dunia ko. Dunia itu hanya panggung sandiwara. Sandiwara itu apa arti? Sandiwara kok tidak sesuai dengan kenyataannya. Ya, wah tengok orang di sandiwara itu ancak le. Siang hari itu wah tengok sebanyak jerawat tidak sesuai madanya. Jadi itulah dia orang yang terlalu cinta kepada dunia. Itu yang ketiga. Yang keempat, wakilatul haya. Nak nawa malu, sedikit punya malu. Malu ko al haya'u minal iman. Malu ko bahagian daripada iman. Kalau iman awak, kalau malu nak nawa, berarti awak nak nawa iman. Ya, tengoklah orang berdosi di media sosial tak malu-malu dong mempertontonkan auratnya. Heran wak nengok rela dia mempertontonkan auratnya di hadapan orang banyak demi mengejar uang. Tidak ada malunya. Itulah bahaya. Maka kata Nabi, "Faiza lam tastahi fasna ma syi'ta." Kalau kamu tidak punya rasa malu, buatlah sekehendak hati. Malu rasa ibu orang lapai wirid awak terpapu je kau jodoh malik. Tu malu awak dah mau malu le rasa rohan. Malu nya di protokol tu ya. Tu nak malu namo lu pengacui namo. Malu dah ngaji tu ya. Sogor nak ancak lah. Tu nak cerita pasang dulu. Lah. Jadi orang yang amalnya itu rusak gara-gara dia tidak memiliki rasa malu. Itu yang keempat. Lele. Ada bertanya? Di luar judul juga boleh. Silakan. Biasa orang ikhlas kok banyak bertanya. Kalau tidak bertanya ke dia, roti tidak sodok. Saya ceramah di dusun Silam, jalan ke arah ke pasir sana. Di Silam tu, orang seorang aja buaya aja mak, nak ni buaya lain dah. Nah itu lor. Namun kalau kau cera lain, jadi tahu aja jadi muak kalian tengok dan soalnya, nak buaya aja lah tahu aja. Itu setiap mengaji mak ya banyak pertanyaan. Anak cerita itu tujuh orang. Kan ada tanya oleh. Nah tanya oleh buaya roti misalnya buaya. Kalau di rumah kalau nak tanya jagonya kau tapi malu dan nampak nih bahasa Indonesia bahasa awak aja lah apa juga lah. Yang kelima, watulul amal, panjang angan-angan, mahayal-hayal. Lebih baik punya uang 10.000 rupiah di alam nyata dibandingkan uang 1 miliar tapi dalam mimpi. Mimpi sama semiliar. Dia kan tahu maka orang yang menghayal-hayal. Beda angan-angan dengan cita-cita. Kalau angan-angan tidak ada usahanya. Kalau cita-cita ada usahanya. Maka orang-orang menganggur-nganggur mak ya. Tutu suku angan-angan tu. Terus pernah cita dulu. Ada Pak Muin nama kampung kami tu. Memanjik kambing kau jauh senari. Manjik lah te kambingnya kau lah. Mahayal ada te kambing tu. Ya. Piti kambing kau banyak mahal. Kemana ada boleh saya, ada boleh kereta.
menghayalnya detir. Kereta, orang nak ngomong kereta kini le. Honda kan kini le. Boleh Honda, ndak tahu ini Honda bau. Kalau Honda bau pakai starter kan, Honda lama ya lah. Kalau Honda lama pakai engkol. Bapak cara engkol, di engkol atau engkol pula pakai ambil. Berapa kau bawa kali? Piti kambil lo dapet le, nyola bata. Apa? Menghayal. Maka jangan berangan-angan seperti itu. Itu orang yang seperti itu karena tidak punya pekerjaan. Maka ibu jangan biasakan menghayal-hayal kayak itu. Masuk setan kepada awal. Ya, yang menghayal itu. Dikit kena banyak kenipuan. Itu yang kelima. Terakhir, wazalimun la yantahi. Membuat dosa berkepanjangan. Tak ada berhenti dosa. Dosa tahu ya. Bila tiwanti wak me dosa boleh. Kalau mau 10 tahun kau kate kau banti le me dosa boleh mah. Konang lah. Dosa tu godang mudarat. Apa mudaratnya dosa itu? Kata Imam Ibnu Qayyim, dosa itu pertama menghalangi terkabulnya doa. Diukur doa kok terhalang. Oleh karena apa? Oleh karena ya dosa wa tadi dia. Nah, surah ibarat tali, tali mik putih di dalam. Nah, nak nyambung. Maka kalau awak banyak dosa, lotiu juga daripada anda. Ya. Jadi kemudian orang yang banyak dosa itu, kata Imam Ibnu Qayyim, bahayanya adalah ya timbulnya kegelisahan. Gelisah mah. Orang banyak dosa kok gelisah. Apa gelisah? Kojo salah nama buat. Ya, kojo salah. Apalagi pergaulan bebas laki-laki dan perempuan itu menimbulkan persoalan besar. Ya, jadi ibu kok bertanya kau yang di rumah, apa kaji kalian cakap? 6 macam apa mah? 6 macam yang dapat merusak amal awak. Ndak bersemangat awak lebar amal dulu. 6 pertama sifat suko mencecayai orang. Angking lah sifat itu awak aja lah nak dikoreksi. Bacomin lah awak mak. Bacomin. Apa guna comin dong? Mak kau ada bacomin kan? Kau berusi kau ada bacomin kan? Sampai kau boleh ke mana bacomin le? Apa guna comin? Hah? Menengok Jawa? Enggak. Menengok kelemahan diri awak. Le lah cokong mah. Nak cenderung dulu pun ada. Ah, nak cokong. Apalagi kalau gigi dah lebih tangga. Tu ndak ada lah. Atau bodak ndak gato, atau bibi gencu ko bono. Ibu kalau pepe boleh tu ibu jadi bono apa boleh. Ko menorah bono. Sigale. Singgo la para bono apa. Atau tu kuno comin je kolo. Kuno. Oh ya lah, engke kete. Jadi bercerminlah kita. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hitung dirimu, koreksi dirimu sebelum orang lain yang mengoreksi dirimu. Ya. Jadi yang pertama sifat yaitu orang yang suka mencari-cari aib orang lain. Yang kedua adalah qariyati. Apa dia hati qarie? Banyak dosa. Apa cara mau berhati qarie? Banyak baca Al-Quran, banyak menengok orang mati. Yang ketiga adalah hubbud dunia, gila dunia. Yang keempat sedikit punya malu. Yang kelima panjang angan-angan. Yang keenam membuat dosa tarui menari. Maka kalau awak lah seusia macam gini kau, ibu-ibu kau namo kau bergabung dalam kau tualun muda terlampau. Banyak, nan tu lah banyak, yo banyak. Piadu jo le tualun muda terlampau. Bapu cara mangking dosa aduh ya. Banyak-banyak istighfar,
banyak salat taubat. Salat taubat lebih banyak. Setiap hari ya mak, setiap hari ya mak lakukan salat sunat taubat. Boleh malam, boleh siang. Nah, boleh. Lakukanlah salat sunat taubat tu. Yang paling bagus dibaca dalam salat sunat taubat itu adalah Sayyidul Istighfar. Buka HP itu nanti, tengok situ. Sayyidul Istighfar tu baca. Bolehnya mah baca dak pujur. Ya. Akui kesalahan awak, minta ampun awak kepada Ta'ala. Itulah caranya kita selalu minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya rasa inilah dulu yang saya sampaikan pada pengajian sore ini. Salam